Bonjour à toutes et à tous, on se retrouve aujourd'hui pour la présentation du tweak FlagBen 7. Ce tweak va vous permettre de donner de la couleur à vos notifications. Comme vous pouvez le voir, mon application FaceTime et messages sont en vert, donc ma notification sera de la même couleur. Pareil pour l'application Mail qui est bleue. Et pour mon application Auromillion qui provient de l'App Store, elle est donc bleu marine. Ce tweak fonctionne avec toutes les applications, qu'elles proviennent de l'App Store, qu'elles soient dans l'iOS ou même provenant de Cydia. Pour configurer ce tweak, il suffira de se rendre dans la sélection qui est dans l'application Réglages et dans Tiny Penguin, vous allez pouvoir choisir où aura lieu cet effet, donc uniquement dans les bannières, sur votre écran de verrouillage ou dans le centre de notification. Pour ma part, je souhaite cocher les trois, mais vous pouvez bien entendu décocher l'endroit que vous ne souhaitez pas. Dans Various, si vous cochez Bigger Icon, donc juste avant, je vais vous montrer une notification. On peut voir que l'icône de l'application est toute petite. Et bien, si je coche Bigger Icon, j'aurai tout simplement l'icône de l'application un petit peu plus grande, comme on peut le voir pour l'application Plan. Si je coche Album Art Incode, il faudra au préalable que j'ai installé le tweak No Listing qui me permet d'avoir une notification de la musique à l'écoute. Et bien, cette sélection Album Art Icon va me permettre de remplacer l'icône de l'application musique par la pochette de l'album. Dans Burner, on va pouvoir maintenant personnaliser nos notifications, avoir un effet de gradient pour la couleur. Donc, on peut légèrement l'apercevoir sur les notifications. Au passage, vous pouvez voir que la couleur varie bien en fonction de l'application, donc de l'icône. Si vous choisissez semi-transparence, on a notre notification qui aura un léger effet de transparence, donc ça se voit pas vraiment à la vidéo, mais ça fonctionne parfaitement. Dans Round Border, vous aurez donc les coins des notifications arrondis. Si j'effectue un test, on peut voir que la notification a ses coins légèrement arrondis. Et le dernier, Text Shadow, c'est pour avoir un effet d'ombre derrière le texte, comme on peut le voir pour l'App Store, pour l'application Réglages, Appel, Mail et Musique. Au passage, je vous montre quelques notifications, on peut voir que la couleur varie bien. Dans Hide Elements, si on coche Hide Icon, c'est pour supprimer l'icône. Et si vous cochez No Label, ça va supprimer le nom, et au passage, il faudra effectuer un resprint. Donc, on peut même effectuer des tests sur l'écran de verrouillage, donc je vais vous en faire quelques-uns. Donc là, on a l'application Dictaphone qui est en gris, l'application FaceTime, et on peut voir que ça fonctionne très bien avec les thèmes, comme on a pu voir pour une application Dictaphone. Vous pourrez trouver le tweak FlagBen 7 sur le repo de BitBoss au prix de 0,99$ et il est compatible sous l'iOS 7 sur iPhone et iPod Touch. Voilà, cette vidéo est maintenant terminée, j'espère qu'elle vous a plu. N'oubliez pas de vous abonner et de regarder mes deux dernières vidéos. Sur ce, je vous dis à la prochaine, salut !